Serangan hama tungro hampir terjadi merata di seluruh daerah penghasil pangan, khususnya baras di Kalimantan Selatan. Salah satunya Banjarmasin yang mengalami gagal panen hingga hasil pangannya turun drastis dalam beberapa bulan ini. Bahkan menjadi salah satu kota yang mengalami inflasi tertinggi dibandingkan kabupaten kota lainnya di Kalimantan Selatan. Serangan hama tungro hampir terjadi merata di seluruh daerah penghasil pangan, khususnya baras di Kalimantan Selatan. Salah satunya Banjarmasin yang mengalami gagal panen hingga hasil pangannya turun drastis dalam beberapa bulan ini. Bahkan menjadi salah satu kota yang mengalami inflasi tertinggi dibandingkan kabupaten kota lainnya di Kalimantan Selatan. Berdasarkan laporan dari bubuhan petani, sejak terserang hama tungro, lahan pertanian di Banjarmasin mengalami dampak kerusakan nang sangat luar biasa. Bahkan luasan lahan 2.000 hektar lebih tersebut hanya menghasilkan dua blek seborongan jika dibandingkan sebelumnya bisa mencapai 10 blek seborongan. Demikian dipadahkan Kepala Dinas Ketahanan Pangan, Pertanian wan Perikanan Banjarmasin Muhammad Mahmud, wayah ditakuni Prima TV baisukan Senin 12 Desember 2022. Menurut Muhammad Mahmud, turunnya hasil panen ini berdampak sangat tinggi terhadap haraga baras di pasaran nang biasanya haraga baras lokal berkisar Rp12.500 selitarnya, wayah ini sudah mencapai 15.000 sampai dengan Rp16.000 selitarnya, menyebabkan tingginya inflasi di Banjarmasin. Ya, pertama, untuk menekan inflasi ini kan seperti kita tahu bahwa untuk sebenarnya untuk bahan apa itu tersedia aja, cuman karena inflasi harga ekonomi berlaku kan, jadi kebutuhan meningkat dan barang tidak tersedia, sedikit tersedia sedikit, jadi itulah yang menimbulkan inflasi. Nah, kemudian karena masyarakat Banjarmasin kan inflasi di beras, jadi yang sebenarnya inflasi yang beras lokal, Pak, yang beras lokal, beras lokal, beras Banjar lah kan, jadi yang merupakan inflasi. Nah, jadi yang kalau apa, kalau untuk berasnya memang ada, cuman kalau yang beras lokal sendiri yang mengalami harga peningkatan dari 13.000 sampai 16.000 untuk ya, jenis karangdukuh, siam dan juga mayang ya, mayang. Nah, jadi itu yang merupakan inflasi. Dan jadi usaha kita di Banjarmasin itu dengan pertama menggunakan pasar murah, pasar murah dan ya, pasar murah tadi kita lihat. Jadi untuk harga, untuk tingkat kenaikan harga di tingkat distribusinya. Sementara itu, Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina meminta dinas terkait untuk melakukan antisipasi dalam menekan tingginya inflasi serta selalu mengamankan persediaan pangan di Banjarmasin melalui lahan-lahan yang sudah dibebaskan oleh pemerintah kota agar bisa menghasilkan padi. Ibnu Sina menambahkan, pemerintah kota berupaya menekan tingginya inflasi dengan menggelar pasar murah maupun operasi pasar yang bertujuan untuk menstabilkan harga pangan dengan memberi subsidi pada warga. Karena gagal panen kemarin, ya, harga melambung. Nah, ngarannya baras Banjar ini, ya, permintaannya di mana-mana. Bubuhan kita di Banjar ini, amunnya lain baras Banjar bisa kada makan ini. Karena kalau pulen tidak bisa makan katanya. Jadi memang ini spesifik lah di kita, sehingga dinas juga harus memperhatikan ini dan mengantisipasi. Dan lahan pertanian abadi yang sudah kita bebaskan, mudah-mudahan bisa ditanam dengan bibit unggul lokal ini. Mudah-mudahan berhasil panennya. Amin. Sehingga juga di daerah-daerah lain juga panen dengan berhasil, dan tahun depan mudah-mudahan kita tidak kekurangan beras lagi. Amin. Untuk persediaan pangan aman aja, Pak, untuk di Kota Banjarmasin ya, Pak? Kalau secara keseluruhan persediaan pangan itu aman sekali. Hanya memang harganya. Nah, itulah kenapa disebut inflasi. Jadi apa, hasil dan penghasilan masyarakat tetap, sementara harga naik, lalu kemudian daya belinya menurun. Nah, itulah yang kemudian kita coba tekan terus dengan operasi pasar, dengan apa, pasar murah.